Я не поддерживаю обязательную вакцинацию и продолжаю придерживаться этой же точки зрения. Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира карладаьккхина коронавирусна дуьхьал бертаза прививкаш яйтарна ша дуьхьал хиларх. Оцу юкъанна цо билгалдаьккхина, регионалан Ӏедалхойн бакъо ю Роспотребнадзоран хьехамашца цхьаболчу нахе бертаза вакцинаци яйта аьлла. По рекомендации главных санитарных врачей руководители регионов имеют право вводить обязательную вакцинацию для отдельных категорий граждан. Кху деношкахь социал машанашкахь бахархоша комментарийшкахь яздора, бертаза прививкаш яйта декхарийло шаьш бохуш. Нохчийчуьрчу кӀошташкахула, ярташкахула чекхбевлла хиллера, цара бахарехь, полицин белхахой вакцинаци ца яйтинчаьрга туьканаш схьайоьллуьйтур яц я пачхьалкхан белхашка чу а дуьтур дац бохуш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана цхьаьна дӀахьедира, ун даржарна дуьхьал маха ца тоьхначарна лоьрашкара гӀо тӀаьххьарчу рогӀехь бен кхачо ца деза аьлла. Он получит последним лечение. Пусть почувствует, насколько страшна нехватка кислорода. Оьрсийчоьнан президентца Путин Владимирца онлайнехь Кадыровн къамел хиллачул тӀаьхьа республикехь жигардаьлла вакцинаци яр. Вакцинация протекает активно. Народ услышал ваш призыв и поверил ему. В некоторых пунктах вакцинации наблюдаются очереди. Меттигерчу хаамийн гӀирсаша яздарехь, прививкаш йина нах дукха хиларца хьалхарчу меттигехь ю Нохчийчоь.